דאס, מ'רעדט פון ארץ ישראל, ארץ ישראל איז ארץ ישראל, אין ארץ ישראל שטייט אין נביא, שטייט אין תורה, שטייט אין שטייט אין ביי די ביי די קללות אז ס'זאל זיין פוסט אז אפילו גוים וועלן זיך נישט געפינען די פלאץ דארט, שטייט ארויס אין חומש שטייט אין קלאר. עס האט נישט געוואקסן קיין פירות? עס איז נישט געוואקסן קיין פירות, שטייט ארויס אין חומש קלאר די אלע זאכן. פון די ערשטע רגע, ס'איז שוין נישט יעצט, שוין אסאך יארן צוריק, ווען ס'האט אנגעהויבן אז צו וואקסן און גוים האבן שוין, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן באוואוינט, הייבט זיך שוין אן אתחלתא דגאולה. יעדע זאך ווען מ'רעדט פון ארץ ישראל, מ'רעדט נישט קיין אמעריקע, אמעריקע דאס איז גלות. מ'רעדט ארץ ישראל, יעדע רגע וואס ס'ווערט. מ'קען דאס נישט מסביר זיין. דארף מען וואס איז גלות אמעריקע איז השם ישמרינו ושונאינו. ס'איז אתחלתא דגאולה. אתחלתא דגאולה, יעדע, ארץ ישראל איז גאולה, גלות איז חוץ לארץ, מ'פארלירט דעם שכל. וואס? ארץ ישראל איז גאולה און חוץ לארץ איז גלות, גלות הייסט. וואס עפעס? וואס עפעס? איך האב נישט קיין פשט, איך קען נישט. וואס עפעס? פארוואס קען נישט דא זיין די גאולה? ווייל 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 גאולה איז ארץ ישראל, דער אייבערשטער וויל ארץ ישראל, ווייסט וואס הייסט א גלות הייסט אין חוץ לארץ? דו ווייסט פון דעם? דו ווייסט א גלות הייסט חוץ לארץ? דאס הייסט גלות, אן קיין תורת לאקשן, גלות הייסט חוץ לארץ און ארץ ישראל איז אינדערהיים. ווען די גלות ווערט. גרעסער מיט גרעסער דאס מיינט נישט אז ס'ארץ ישראל. ניין ס'מיינט ס'ווערט נישט קיין ארץ ישראל קיינמאל נישט. איין זאך צו וויסן, גלות הייסט, עברי טייטש אן קיין תורת לאקשן, גלות הייסט נישט אין ארץ ישראל, ארץ ישראל הייסט נישט גלות. מ'פארדרייט תורת לאקשן וואס דאס איז אפיקורסות ממש. אפיקורסות ממש. אויב איז מען אין ארץ ישראל. אויב איז ארץ ישראל איז מען זוכה איז מען. מיט א מיט א טרייפע מיט א פרייע ממשלה. ס'האט נישט צוטון ווער האט יעצט פון ממשלה? רגע ווער האט יעצט גערעדט פון ממשלה? ווער האט יעצט גערעדט פון ממשלה? דא איז דא א פרומע ממשלה? ניין אבער אויב דו האסט ארץ ישראל אויב דו האסט א מדינה. ווער האט נישט גערעדט פון קיין מדינה? ער רעדט קיינמאל נישט פון ממשלת ישראל. דו מיינסט אז אידן מזרחיסטן זאגן אלע זאגן אלע וועגן די מדינה? קיינער זאגט קיין אלע וועגן די מדינה בכלל. איך רעד נישט מדינה. זיי שרון וואוינט זיך בער, נישט קיין ערליכע אידן. מען אונטערדריקט ערליכע אידן. בעגין איז געווען א חשוב'ער איד, הלוואי אזעלכע רעבעס אזוי ווי בעגין. בעגין איז געווען א געהויבענער איד איז ער געווען. אבער נישט משנה, כ'גיי נישט אריין אין דעם נושא. איך וויל זאגן איין זאך. ס'איז דא פארהאנען צוויי, אזוי זאגט מען די ליטווישע וועלט צוויי דינים אין גלות. ס'איז דא גלות מבחינת די פלאץ, און ס'איז דא גלות מבחינת די שלטון. ווען דער אוודאי מיר זענען די שטייט אין זוהר הקדוש די שלטון הערב רב, מיר זענען אין ארץ ישראל מבחינת די שלטון איז דא א גלות אויך אין ארץ ישראל און אויך אין אמעריקע ווייל ס'איז נישט קיין אידיש אז ס'איז נישט א רגע ס'איז נישט קיין איד. שוין איז דא א גלות אין ארץ ישראל. אוודאי וואס הייסט וואס האלט שטייט אין זוהר הקדוש. ער האלט אז משיח איז שוין געקומען וואס? וואס הייסט? וואס הייסט? עימיצער האלט אז נישט? עימיצער האלט אז נישט? ווער האלט אז נישט? ס'דא, דו ווארטסט פאר משיח, דו זאגסט יעדן טאג זיך זענען אליין פונקט ווי אונז אלע, יא? ס'דא, וואס איז נפקא מינה צווישן מיר און מיר? די נפקא מינה איז, ווייל דו הערסט נישט אויס. לאמיך הערן. ס'דא צוויי סארט צוויי דינים פון גלות. ס'דא א דין גלות מבחינת די פלאץ. ווייטער איז דא מבחינת דעם שלטון. אין אמעריקע איז דא אויך די שלטון איז נישט קיין אידישע שלטון פארשטייט זיך, און אויך די פלאץ איז די טרייף פון אמעריקע. אין ארץ ישראל איז די גלות נאר די שלטון אבער די פלאץ איז קודש קדשים ארץ ישראל. דאס איז די חילוק. יעצט וויל איך דיר ברענגען א פשוטע ראיה אויף דעם, א פשוטע ראיה פון חזל. איך זאל ברענגען א פשוטע ראיה פון רשי פון חזל. א פשוטע ראיה, א רגע. ס'איז נישט קיינער, מענטשן רעדן דאך, מענטשן זאגן דאך, איך באקום דאך כסדר הער איך דאך זאכן וואס מענטשן רעדן נישט. אקעי. כ'זאל ברענגען א פשוטע זאך. כ'זאל ברענגען א פשוטע זאך. אבער גאולה מיט גלות מיט משיח קומט נישט אריין אין די פיקטשער. זירא. ס'קומט נישט אריין אמאל, ס'קומט יא אריין. רגע, גדולי ישראל טוען זיך, איך פרעג דיר א שאלה. פרעג דיר א שאלה, דער רשב ד, דו האסט געלערנט אמאל גמרא, שולחן ערוך? יא. דו ווייסט אז אין תורה אויף יעדע זאך, אויף יעדע זאך קריגט מען זיך? מען קריגט זיך, מען דינגט זיך, ס'פאסירט נישט גארנישט. פארוואס אין דעם ענין טאר מען זיך נישט דינגען? דער רבי סאטמאר האט רעכט צו האלטן אזוי, און אנדערע האבן רעכט צו האלטן אנדערש, פאסירט נישט גארנישט. וואס פאסירט? פאסירט נישט גארנישט. פאסירט איז, יעדער איינער האט רעכט צו האלטן וואס ער וויל, ס'נישט קיין שום פראבלעם צו זיך דינגען אין לערנען, וואס איז? מען דינגט זיך אין לערנען, פאסירט נישט גארנישט. איינער האלט אזוי, איינער האלט אזוי, פאסירט גארנישט פאסירט נישט. סאו וואס האלט איר? איך האלט רב קוק אמת ותורתו אמת, ער האט געזען און קיינער האט נישט געזען וואס ער האט געזען. דו ווייסט אז דער רבי האט געשוואוירן אז ס'גייט נישט זיין, זלמן לייב זאגט עס נאך נאך ברבים, איך וואלט אים געפרעגט וואס זאגסטו עס נאך ברבים, א זאך וואס. רבי זלמן, כ'מיין איך מיין איך בין צוגעוואוינט צו זאגן אזוי ווייסט פארוואס ווייל מ'האט אונז מחנך געווען אין סאטמאר ווען מ'האט געוואלט ווען משה גבאי האט געוואלט. קענסט נישט סאטמאר ביידע וועגן. ניין איך ניץ עס אויף צען וועגן, איך ניץ עס אויף אלע וועגן. מיר אונז האט מען אויסגעלערנט משה גבאי אין די גוטע צייטן אז ר' אהרן ר' אהרן דארף מאכן גרויס זלמן לייב דארף מען צוטרעטן. איך בין צוגעוואוינט צו זאגן זלמן לייב ווייל משה גבאי האט מיר אזוי אויסגעלערנט אמאל. סאו וואס איז זלמן לייב אנדערש ווי רב קוק? זלמן לייב איז א פשוט, זלמן לייב איז א פשוטער מענטש און ער איז א מלאך אלוקים. אזוי האסטו אפגעמאכט. יא, אבער דו קענסט אפמאכן אנדערש, איך האב אזוי אפגעמאכט און עס איז כמעט נישטא קיין מענטש וואס האלט זלמן לייב פאר א גרויסער מענטש. ניין? ניין. איך האלט אז ער איז א גרויסער מענטש. דו קענסט האלטן, בבקשה, דעמאקראטיע. איך מעג האלטן? יא, מעגסט האלטן. שוין, איך האלט אז איך בין פונקט אזוי גרויס ווי רב קוק. דו קענסט האלטן? קענסט האלטן? אדער נאך גרעסער. קענסט האלטן? דו קענסט האלטן? דו ווייסט וואס הייסט א גרויסער מענטש? דו ווייסט וואס הייסט א גרויסער מענטש הייסט א איד וואס ס'גייט אויס פון. איך מעג אבער דיסעגריען מיט דיר. דו מעגסט האלטן. און גרעסער ווי דער ליובאוויטשער רבי אויך? ניין, ליובאוויטשער רבי איז געווען א גרויסער מענטש. וואס איז זלמן לייב א גרויסער מענטש? זלמן לייב איז זייער א וואוילער מענטש, וויאזוי ווערט ער א גרויסער מענטש? וואס הייסט ביי דיר א גרויסער מענטש? א מענטש וואס איז. וואס הייסט א גרויסער מענטש? א גרויסער מענטש מיינט ביי מיר. ווייל ער האט באקומען די פאסטן פון וויליאמסבורג און ער האט און דערפאר איז ער געווארן א גרויסער מענטש? וואס הייסט א גרויסער מענטש? ניין, א מענטש מיינט ביי מיר א מענטש וואס דינט דעם אייבערשטן. וואס הייסט ער דינט דעם אייבערשטן? ער דינט דעם אייבערשטן! דו איך דין דינסט אויך דעם אייבערשטן. אבער נישט דאס הייסט דאך נישט קיין גרויסער מענטש. אבער ער איז א, ער איז א, ער איז א, ער איז א רבי, ער איז א. וואס איז א רבי? ער האט א שיינע פאסטן. וואס הייסט וואס איז א רבי? וואס הייסט א רבי? קום צו צו די שכל'דיגע רבי, איך וויל פארשטיין וואס דו מיינסט. רשי ברענגט ביי אברהם אבינו ביי די אבות הקדושים. איך וויל ארויסגיין מיט אונזער רשי רשי ברענגט. רשי ברענגט. די אבות הקדושים האבן באקומען די הבטחה צו זיין אין ארץ ישראל. ביז בין הבתרים די אייבערשטער דא כבר. אברהם אבינו האט זוכה געווען צו זיין אין ארץ ישראל. יצחק האט בכלל נישט געטארט ארויסגיין פון ארץ ישראל. מצד שני, מצד שני שטייט אז מען רעכנט די 400 יאר פון לידת יצחק. פארוואס? איי מ'איז דאך אין ארץ ישראל. גלות. וויאזוי? ווייל כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, און ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין אייגענע שלטון, ווייל זיי האבן געדארפט זיין ביי די פארשטינקענע כנענים, הייסט עס גלות. איז תרתי, מצד אחד נוצט מען עס אויף ארץ ישראל, יא, ישראל, מצד שני הייסט עס אויך גלות ווייל איך האב נישט קיין אייגענע שלטון. דאס איז וואס איז דאס. רש"י, יא, ס'איז קלאר, איך בין עס מדייק אין רש"י חז"ל סימן דיוק, אבער. וואס זאגט רש"י? וואס איז די ווארט פון רש"י? דאס איז, ניין, דאס, איך בין עס מדייק, מען רעדט פון ארץ ישראל און מען רעדט פון גלות, ס'איז ביידע. רש"י זאגט מארגן שטייט איר אויף, און מארגן שטייט איר אויף. ס'איז בארץ לא להם, יא, בארץ לא להם. און מארגן שטייט איר אויף און זאגן אז חזיר איז היינט צוטאגס מעג מען שוין עסן חזיר. ווי קען מען זאגן אז ווי קען מען זאגן אז ס'שטייט? ווייל דו וועסט אפמאכן. אבער אין תורה שטייט אז נישט, מ'קען זיך נישט דינגען מיט די תורה, ווייל משה נישט די תורה, משה איז א ספר, ס'דא מיליאן ספרים איז דא, מ'קען צו, מיט תורה קען מען זיך דינגען? אבער אויף די תורה קען מען זיך נישט דינגען, די חזל דינגען זיך וואס איז פשט אין פסוק. נו איר וועט אפמאכן אז פשט אין פסוק איז אז ס'איז נישט כשר. וואס הייסט וואס איז פשט? אז ס'שטייט דאך אויס קלאר אין תורה אז ס'איז אסור. נו, פיין, באט איך. נאכאמאל, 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 ווילסט דען, קענסט נישט אנקומען, א תם א תם ויואל משה איז אזוי ווי חזל, איז איז השם ישמרינו. פארוואס איז ויואל משה נישט אזוי ווי חזל? ווייל מ'קען זיך דינגען מיט ויואל משה, מיט חזל קען מען זיך נישט דינגען. פארוואס האט רבי שמאי און בית הלל האבן זיך געקענט דינגען? איין ווער ס'דינגט זיך מיט חזל איז א שייגעץ, דו פארשטייסט אז ס'איז נישט די זעלבע זאך אז מיטן רבי'ן מעג מען זיך דינגען און מיט א תנא מיט א אמורא קען מען זיך נישט דינגען, דו פארשטייסט נישט די זאך? ביז יא, און נאכדעם וואס מ'האט פארמאכט דעם ש"ס, ווער ס'דינגט זיך מיט חזל איז אפיקורס, דו ווייסט פון דעם? דו ווייסט אז אלע האלטן אזוי? מיט ויואל משה טאר מען זיך נישט דינגען? מיט ויואל משה טאר מען זיך נישט דינגען? פארוואס טאר מען זיך נישט דינגען מיט אים? ווייל ער ברענגט א חזל! וואס איז ברענגט חזל? אין אין דאס אבער אבער ס'שטייט דאך נישט, ס'דינגט זיך נישט חזל, חזל שטייט נישט אזוי, ס'לינק ס'שטייט נישט חזל, אין דאס א גדולי ישראל, ס'שטייט נישט חזל, דאס איז גערעדט א מראה. אז דאס וואס שטייט עס איז סתם סתם.